When some heartbreaker tries to put me down and says this school is great, I tell him right away, now what's the matter, buddy? Da Vignale lo giuga co a bianca, co a fasa granata. Forza, ragazzi!